kuzê ki es pode faze pa es ka bate na mudjer i kuzê ki nhos própi mudjer nhos pode faze ki ómi ka ta bate na nhos, nhos intende? Pamodi é un kuza, é un kuza trájiku, kuzê, pamodi modi ki é pusível abo bu ta pega na un algen a el, bu ta bate nel, ma abo dja bu sabe ma el é ka ten forsa di bate na bo, kuzê. N ta papia ku nhos ku tanta, nhos ta, ku tanta ironia pamodi N sta ta fala ku nhos i dja N faze-l a muitu, a poku, a poku ténpu, kuzê. Ma mi oji é un ómi rapendidu di kuzas ki N faze. I sô pa N fla nhos, dja N sta la na tribunal. N ta fala nhos ku tanta frieza, pamodi ami N ten ki ta paga pa kuza ki N faze. Pessoal, qual é? Mo ki nhos sta la na casa? Tranquilo? Ora viva pessoal, ora viva! Hoje na nha lado sta Caesar Kay. Qual é go? Então, nha mano, como é que é? É um prazer sta li na bu lado. Ten ten un dos proza sobri bu trajetória na múzika, na rap y li di Tarrafal oji bu sta ta ser un kel grandi puténsia. Pesoal, na nha ladu sta un jóven talentu ki a ganha konkursu di rap na Tarrafal pa dos bes konsekutivu. Kel-li ta mostra ma rapasinhu é ka fraku, nau? Sta la, sta un un potensialidadi enormi memu, ya. Ya. Y óra ki bu ta fala Cesar Kay asi, kel, kenha ki é Cesar Kay? Modi ki bu ta difini bu pesoa? Ami, ami é kel-li, ami é Cesar Kay, ta rizidi li na Tarrafal y ami é un pesoa É ka ami é ka antisosial, ma ami é txeu fitxadu, mas na kubiku un poku, Zé. Y Cesar Kay sta li pa pa fazi movimentu kontise, pa eleva rap Tarrafal y pa mostra nha rapaz, nhas nhas people ma nos luta é konstanti, ma nos luta é ka pa tronu, Zé, mas ma nos luta é para alén di tronu, Zé. Pamodi tronu é tronu sta na kabesa, Zé, y óras ki N ta fla ma mi é king, alvês rapaz ta atxa ofendidu, Zé. Rapaz ta atxa ofendidu ma rapaz na ninhun mumentu N kis ofendi nhos y tronu sta na kabesa di tudu algen. Anhos é rei, ami é king di nha spiritu, non pamodi nhos é nha subordinadu, ma ami é king di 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 nha familia, ami é king di nha filha, kuzé? Ami é rei di nha propi spiritu, kuzé? Nton é ka ten nada a ver ku rapper, ser rei di rap ta fla, é ka ten. Di meu é para além di. Ok, é un kuza partikular, bu ta kridita ma kualker un pode intitula tanbe komu rei i lida komu Yeah. kela, né? Ami N ta kri, N ta kridita ma rei sta na kabesa di tudu algen, ma tudu mundu ma é rei, bu sê? Yeah. I nes kuza di rap ten txeu kel sena di luta pa pa topu, Yeah. pa sta na Pa bu topu, txiga kel, kel pódiu, auge, kel yeah. auge ma, kel auge ki é, ki é un tronu i un tronu fíziku, ki tudu algen ta, pur izénplu, abo é un rapper, ami é un rapper, i, i txeu bês ten rappers ki ta luta pa un mesmu, pa un mesmu i i kauza mas ke ke kel un ke ke kel un objetu pur izemplu kel un kel un kadera es ta bai es ta xinta na kel kadera e panha koroa es poi e kel dizer es ta atxa ma sta na kel auge kel tronu ami nha luta é ka pa isu nha luta é para além di kuzé nha luta é mostra nhas rapaz ma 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 tronu sta na kabesa di di nos tudu kuzé. Ya ok nu ben gosi mas pa bu inisiu na múzika N sai ma dentu kaza bu kria undi ki bu atxa bu irmon Mural Valete, one love, ki gosi sta na Purtugal. Na pa txeu tenpu na Tarrafal el foi kel distaki tanbe i referensia na muzikas di novu jerason. I bo, bu atxa-l dentu kaza, bu panha un sertu influensia nel o bu abranji otus kuzas, otus influensia? Ya, i ami nha, ami antis, antis N ta, N ta staba na kaza, N ta odjaba nha irmon ta gravaba, ma nunka N, nunka N tive interesi na kanta, Zé, ate ki un dia N staba xintadu, N ta odja TV, sa ta pasaba klipi di alguns rapaz, Zé, sa ta, sa ta pasaba kel klipi, bri ben un, ben un klipi di un, di un gaju ki senpri, senpri tive ta inspira nha trajetória, bri kel múzika kantu ke toka. Uau, mano, ami un gajo fika crazy. Kel brother até hoje ta inspiran e e N txiga N entra casa N fla N fla nha mano ma sa ta pensa canta, Zé dan tudo suporte, one love Mural Valete, Zé N ta dansaba antes, antes N ta dansaba, kel otu dia N bai dansa pa mei ensaio N atxa uns rapaz la ta canta, Zé, ke nha mano Tchipokis ku Isma, rapaz ki N ta leba pa sempre, Zé, N atxa-s ta Ta fazi un rap, ma kel rap ka tinha koru, Zé. Kel rap ka tinha koru, bri. N fla, rapaz, i txa-m fazi un koru na kel son la. Pamodi antis ami N ka, brother, ami N ka ta gostaba di repaba pa nada ki ten, Zé. Ami óki asuntu di rap, nada. Ami so koru, N ta flaba, no, ami é Mural Valete, N ta kanta so koru, Zé. Bri, rapaz dexa-m ma N poi. Brother, N fase un koru ki pa mi, yo, kel koru é midjor koru du mundu. Yeah. Ma N ka ta ben fla-u ma éra un bosta di koru, pamodi N staba na nha inísiu, pa mi éra un di kes midjoris múzikas du mundu, kuzê? Yeah. Bri, nu faze kel koru, nu bai la na nha irmon, nu grava-l. Bri, kel son, bom! Nu inisiaba na 2015, na kel, na 3 mês nu baba palku di Santa Amaro, kel show te oji N ta rikorda. Ma é, é isu, i senpri N atxa kel influensia na kaza, nha irmon ki ben da-m super suporti, dexa-m más trankuilu inda, pô dja N tinha stúdiu na kaza, N ka tinha, N ka tinha más prubléma di saíba pa fóra ba gravaba. Kuzé? Kel-la ben kontise sô dipôs ki nha irmon dja bai, dja ki N sta li na trajetória. Kuzé? Yeah. I óra ki nu ta fala en termus di kontiúdu ki bo bu ta traze pa pa bu rap, kuzê ki nu ta inkontra la? Ami nhas kontiúdus é ka pamodi é pizadu dimás. Ami N ten stadu N ta uza txeu kódigus na nha múzika pamodi alvês kel múzika más sinplis pesoas ta absorve más rápidu. Kuzé? É más fásil di obi i pesoas ta konsumi-l más txeu. Pamodi gósi txeu pesoas tene kel prigisa mental, prigisa di ba para pa bu obi kuzê ki bu tene di fla-l, kuzé? I txeu pesoas alvês bu ta N ta papia ku bo un kuza, gósi li bu ta obi bu ta fla, Uau! Brother el é bon, má bu ka sta ta xinti movimentu, kuzé? Bu ka sta ta xinti kuzê ki N ta papia ku bo, sô bu sta ta obi se kalhar bon rima, bu sta ta obi bon melodia, bon tinbri di vós. Ma bu ka sta ta para bu pensa na kuzê ki N ta pâpia ku Bu krê bo, fla ma bu kuzê? rap é ka fásil pa Ya, konprende, si? nha, nha rap é, é, é txeu konpléksu, kuzê? Ok. É txeu konpléksu i el ta iziji pa bu obi-l más di ki un i dôs i três vês. Kuzê? Pa bo, N ta kanta ku txeu kódigu, N ta uza txeu frazes alvês. I é ka difísil, alvês é frazi fásil ki mi N ta torna difísil pa pesoas, pa pesoas i I de, ka, ka pa dexa di, di absorve kuzas sinplis, má pa, pa para pa xinti, bu dizê, pa, pa xinti movimentu di kuzê ki N kre transmiti, bu dizê. Ya, bu ta leba txeu intelijénsia i óra Ya. ki bu ta kodifika-l, é no sentidu di proteje-u komu artista ô komu rapper, na sentidu di se ser sinplis, bu pode sa ta ser atakadu fasilmenti ô bu pode ser diskubértu fasilmenti i bu ta uza sértus kódigu pa lingua, pa mensaji ki bu ta traze, pa bu ka ser asin expostu ô modi, ô é si ki é bu forma mesmu ki bu dizenvolve? Ami senpri N tive un prubléma na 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 transmiti mensaji di di pesoa pa pesoa, pamodi alvês alvês pesoa sa ta spera algun fala di bo pa e pa e uza-u komu alvu, bu sibe? I alvês N ta N ta libra di ses di ses di ses mira, N ta fuji, bu sibe? I N prifiri ya. Pa N difende ami mé, N ta, é ka pamodi N ta torna kel múzika konpleksu, má N ta, N ta tenta, N ta tenta faze-l di un manera diferenti, ka, ka sinplis dimás i ka konpleksu dimás pa algen intende, kuzê. N fika N ta, N ta uza txeu kódigus di un manera, i mo ki N pode fla-u, di un manera más abrangenti, kuzê. Má fásil di pesoas konsumi, má é prisizu bu para. Bu bu xinti kuzê ki N ta papia ku bo i bu volta ripiti-l pa bu pa bu odja kuzê ki N krê fala ku bo. Kuzê? Nton, pesoal, dja nhos intende. Si bu ta obi múzika di César Kay na primeru skuta, alvês nhos pode ka panha tudu kódigu. É nesesáriu rifleti más, obi más, pa si kalhar intende kuzê ki es jóven ta krê pasa na se múzika. Komu rapper, gosi li N ta da un dizafiu ki é Manda un akapela di algun tema ki bu tene pa pesoas la na kaza ba ta xinti kal ki é bu pezu di bu kaneta. E antis di N faze nhos akapela, N ta ben xa-m so N toma un dos minutu pa N fala ku nhas famílias. Pesoal, nhos odja, alvês nhos ka ten noson di di ki pezu ki agora N tene na kosta. Ami gosi li, gosi li sima N fla nhos na konkursu, N sa ta ben poi Tarrafal na linha di frenti, N sa ta ben poi Tarrafal na top 10 Rappers, midjoris rappers di Cabo Verde, midjoris rappers do mundo. Pamodi ami ta flau, ami é king, ami é rapper mas completo do mundo. Zé, e N ka sta ben fla nhos mas nada, N sta ben fazi ason, N sta ben pol na prática. E oras ki N ta fla kela, txeu rapaz ta xinti ofendidu, bu zé. Pamodi brother, é un kuza ki N ta xinti na mi, nha autoestima é altu. E gosi pesoas di Tarrafal e pesoas di mundu Sa ta iziji un poku más di mi, kuzé? Pamodi sta txeu pesoa la fora ki sta ta spera un lansamentu di Caesar, kuzé? I nu sta na batalha, N ta promete nhos ma lógu maiu dja nu sta en erupson, un EP interu sô ku videoclip dja sta en brevi ta sta na rua, nu ta sta na faze kapitason já. N ta dexa nhos ku un ku un akapela ki é nha primeru son ki N sta ben lansa i txoma Game of the Trono. N kre tra-l kel agu pa N pô-l nomi King, ok? Ok, vamos lá. Bandera azul entri bikus di montanha. Soris ta baza ma nunka N ka para di anda. Mi so na trajetória ta trasa trasus ki N trasa, N baza sangi na kamiza. Maritu ka dexa-m kansa. Mi éra un boi. Karosa na nha kosta ka pa-m para. N karega bandera feru ku kamizola desdi tera. Nu staba na un jangada nu tinha ki ta remaba Remu kebra na kaminhu nton prifiri da brazada Entri trilhu di farol ku seti brilhu jiganti Nu ten seti jenu prigu entri kanpu di konbati N ben di rua lua studa luta pa ta bri frontera Nu ta sua e uza luta bruta burla ta mudera Un muralha jiganti nu ka tinha dinamiti Nos arkitetura grandi pa salva savana tigri. Entri tronu Babilónia ten un Martin Luther King Ringi ka bira nos tronu, tronu ki bira nos ringi Yeah. Beleza, obrigadu pa es acapela. Bom pessoal, si nhos fika ka intende alguns kuza, nhos poi na komentáriu. Caesar ta bai la responde kuzê Yeah. eh, ki ta signifika kes linha ki dexa li. Ah, kel konkursu resenti, talvez, primeru konkursu di, di rap, ah, bu partisipa. I N ta kridita ma ma dau txeu autostima Yeah, pa kel ki bu yeah. bu ta kridita ô mostrou pa bu fla ma bu sta na bon kaminhu. Kel sigundu tanbe di igual modu N ta kridita ma tanbe fla uau pa Ami sigundu N ta bes kridita dja ma ma kel sigundu brother konkursu di kela i nunka ka fazedu na na Kabu Verdi mano. Yeah. Eu, ami pa mi é un di kes midjoris konkursus ki dja N bai, é un di kes midjoris konkursu ki N sa ta odja na Kabu Verdi. Yeah. I N ta agradese Kamara desdi gosi pa inisiativa di di pusa mas nos jovens talentus pamodi sa txeu talentus alves ki ta sta skondidu i nos nu ka ta sabe. I un grandi apropis pa tudu kandidatus ki staba la na konkursu, rapaz, broda, rapaz so forti i sen manha, bu sabe. I kada kandidatus ki staba la staba supostu a ganhaba kel kel konkursu la. Un kualker kandidatu ki staba la podia ganhaba. I vensedor so ta ser un i bo Yeah. foi kel ki skolhidu. Yeah. Tanbe pa temas ki bu leba i forma ki bu faze bu apresentason kaba pa distaka tudu kel, pur izemplu, na kel final di konkursu undi ki bu leba kes minis di dansa, Fiziomia Yeah. Cabral ki ba faze kel koreografia, koreografia enkuantu bu ta bu ta bu ta bu ta repaba. I nton foi un sena interesanti, bu sta ntende, ki dau más un pontu pa pa bu serba kel grandi vensedor. Pamodi kel kel show é é ka fika só un show, é fika un N pode mo ki N pode fla, é fika un konsertu, bu sabe? Pamodi kel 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 konsertu fika ku más ku más armonia e fika más más bunitu, más riku, bu sabe? Agora go Caesar, abo é un di kes ki ta provoka txeu na redi sosial. Sima sima N ten stadu ta odja na bus na bus na bus pájina, bu ta bu ta pika txeu rapper ô ta pika rap nu jeral, na kel kiston di brinka ma bo é king, na kel kiston di kel kela. Má tanbe obi un vídiu di bo ki tive txeu riasons undi ki bu faze un vídiu ta fla ma bu sa ta dexa di faze rap, bu ta pidi diskulpa a tudu ken ki ta kriditaba na bo i tudu kes algen ki bu da palavra ma bu ta faze ta riprizenta Tarrafal ao más grandi altu nível. N ka sabe si bu sta na kondisons di fala motivu di bu faze kela, si é difinitivu ô dja bu dja bu dispensa kel fala ki bu da i bu sta di volta ao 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 game. Uau! I kel-li é un di kes pergunta própi ki ki txeu pesoas ten stadu ta faze-m pamodi ki pamodi ki N krê larga múzika si si dja N sabe ma mi é ma mi é kapás di bai para alén di di kel ki N ta sunha. I N ta fla nhos, família, ser umanu é falhu, buzé. Ser umanu é falhu, mas bu ka pode faze di bu falha un un frakasu, buzé. Ami N faze un promesa ku Deus, i promesa é kuzas ki sima N sa ta flaba bo kel dia, nha manu. Ningen, é un kuza ki sa ta perde se esensia, buzé, é un kuza ki sa ta perde se valor, ma ki mi N ta da txeu inportansia, buzé. Ami si. Si N prometeu un kuza, manu, N pode ka faze-u el oji nen manhan. Ma brother, N ka ta skese di promesa ki N faze-u, bu sabe? I kel promesa ki N faze, ki N faze Deus, el ta kusta-m nha karera artístiku, bu sabe? I N kaba ku kebra di kel promesa ki N faze Deus i so restaba mi opson é largaba múzika, bu sabe? Ma N perseba, N persebe ma ma logu ki sa ta larga múzika, é. Brother, é un padás di mi ki sa ta bai, bu sabe? É un padás di mi ki sa ta bai i, brother, pur un mumentu N fika N ta xinti, N ta xinti meiu diprimidu, N ta xinti, brother, brother, mi ta fla, mi, pesoal, N ka ta konsigi larga múzika pamodi kel-li é. é nha mundu, kuzê, é nha é nha ar, kuzê, i é tipu é tipu bo ta vive sen oksijéniu, ami sen múzika, é tipu un pesoa sen oksijéniu, N ka ta konsigi larga múzika, kuzê, N ta pidi diskulpa pa tudu nhos ki ki liga-m dias i noiti ta preokupa ku mi, bo é preokupadu, kuzê, i. N ka sai si nhos rapara ma N sta un gosi off i dja N sta di volta mas dja N sta di volta familia i ku novidadis mesmu grandi i kuze ki kontise kin ki é pamodi txeu pesoas sta ta pergunta-m é pamodi kal ki é motivu kuze i N ta N ka ten vergonha di ben fla nhos kuze ki pasa pamodi ami é un omi ki ta inkara sena di frenti ami N ka ta fuji di nha realidadi kuze i pur un mumentu i. N staba ta falaba mi ku nha dama, N staba ta falaba mi ku mai di nha fidju, Zé, i ami era bué obisekadu, Zé, ami era di kes omi obisekadu ki N ta sta li si sin, pur izénplu, nha mudjer ten ki ta sta li sin, Zé, si si nha mudjer ka sta li kel kel menti di obiseson ta fla, uau, bu mudjer sta na tal kau. Bu mudjer sta na faze tal kuza ki é sô menti, bu é tipu é tipu un algen ku menti blokiadu ki sta presti a entra na dipreson, bu é. I daí N sta ta pensaba ma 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 nha mudjer sta ta traiba mi man, ki éra sô menti brother, éra sô menti. I rapaz, N ta fla nhos, kel-la nu ten ki ta korta o más rápidu pusível, pamodi ningen é ka skravu di ningen, bu é. Ami N ka ten vergonha di ben fla nhos li na. Li na li na life frenti di nha manu, nha irmon, uniku omi ki N ta fala ku el, N ta xinti ben, N ta liga kualker ora, ta fala ku mi trankuilu. Ami N txiga di bati na nha mudjer, kuzê? I pamodi ki N ta fla nhos nha mudjer? Pamodi mai di nha filha é un mudjer más grandi di ki kel ki N ta pensaba. Kuzê? A el nunka e ka ranjaba namoradu, dja nu ten aproximadamenti 6 anu. Kuzê? Enbóra ki ovi falhas sin, ovi falhas di se parti, ma nunka e ka traí-m, Zé. Ovi falhas gravi di se parti, ma man, ami ta fla-u, ami, a el senpri e e ser rial ku mi, e ser e ser fiel a se prinsípius i é sô nha menti ki pô-m faze u ki N faze, Zé. I el, N txoma-l, N txoma-l pa nu fala. Nu ka staba fixi, dja nu disidiba na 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 kababa ku tudu sena i so ki mi N ka kis aseita isu, kuzé? N ka kis aseita isu i oji N sta li komu un di kes rapaz ki ta inkara prubléma di frenti, ki ka ten vergonha sta frenti di sermon, frenti di multidons di pesoas ta odja i ta ta mostra rapaz ku kuzé ki es pode faze pa es ka bate na mudjer i kuzé ki nhos própi mudjer nhos pode faze ki ómi ka ta bate na nhos, nhos intende? Pamodi é un kuza, é un kuza trájiku, kuzé? Pamodi modi ki é pusível abo bu ta pega na un algen, a el bu ta bati nel, ma abo dja bu sabe ma el é ka ten forsa di bati na bo, kuzé? N ta papia ku nhos ku tanta nhos ta ku tanta ironia pamodi N sta ta fala ku nhos i dja N faze-l a muitu a poku a poku ténpu, kuzé? Ma mi oji é un ómi rapendidu di kuzas ki N faze. I sô pa N fla nhos, dja N sta la na tribunal. N ta fala nhos ku tanta frieza, pamodi ami N ten ki ta paga pa kuza ki N faze. Ami N ka pode sta li na rua tipu tipu un algen ki ka faze nada na sosiedadi, bu dizê? Ami N faze u ki N faze, ami sta rapendidu. Nha mudjer, N ta pidi-l milhons di diskulpa. I pamodi ki N ta fla nhos nha mudjer? Pamodi dja dja e konsigi perdua-m, dja nu torna volta fika dretu, prontu pa nu kria nos fidju, bu dizê? I di oji pa frenti, rapaz. Alvês é txeu kuzas ki nu ta ki nu ta leba ao pé da linha, nu ten ki ta korta, kuzê? Nu ten ki ta korta desdi inísiu pa ka prolonga, pa ka propaga más pa la. Pamodi apartir di mumentu ki bu sa ta guarda kel sena, apartir di mumentu ki bo ku bu mudjer nhos ka ta sobi ten un diálogu komu dos pesoas normal, Kel sena e sa ta e sa ta muda e sa ta inverti di sentidu kuzê? E sa ta inverti di sentidu pamodi alvês bu siumis un bu siumis ta pô-u ta mata bu mudjer ô un bu siu siumis di bu mudjer ta pô mudjer ta mata-u kuzê? I pur un mumentu nhos ten ki ta xinta komu dôs pesoas ami oji N ta konsigi xinta ku mai di nha filha nu ta fala normal kuzê? Ami txiga na mai di nha filha N pidi-l perdon ma el mô ke ta perdoa-m gô. Dipôs di kuzê ki N faze? Ami N bati na el, man. Ami skese ma el ma el é ka skravu, ma el ma é ka nha fidju. Kuzê? N bati na el i. Ami N ka ten vergonha di ben fla nhos ma N bati na nha mudjer. N bati nel, ser umanu é falhu, buzé, ma ami N ka pode faze di nha falha un frakasu, sima N flaba nhos. Buzé, ami sta li N ta nkara nhas prublémas di frenti, N ta nkara nha situason di di midjór midjór maneras ki ten, buzé, pa N ka fuji di nha realidadi i pamodi N bati na nha mudjer. Ki kusta nha karera artístiku, nha manu. Kel é un promesa ki N faze Deus, ma dia ki N bati na un mudjer, mésmu ke ke ka mai di nha filha, ma kel dia é últimu dia ki N ta kanta, kuzê? Sô pa nhos odja modi ki N ta leba nha múzika a sériu. Ami N ka ta kanta sô kanta, man. Ami N ta vive múzika. Ami N ta vive múzika, brother. Nton, bu krê fla ma na sértu altura, sobri kel pasaji li, ma bu fadja ku rap, bu fadja ku kunpromisu? Ya, N fadja nha kunpromisu. Ku rap mesmo. Pamodi até ten un múzika ki ta fala sobri kel temátika da violénsia baziadu no jéneru, diskuson entri kazal i na bu múzika até kel mudjer ta ser agredidu pa se kunpanheru, ki ta ba pa skuadra, tudu kel séna. Nton, i bo fazendu kel múzika la, bu faze-l na bu, epá, bu traze kel stória en séna i ta mostra bo komu pesoa, komu rapper, kuantu bu ta atxa kel kel ason la eradu i bo ben fazel bo komu pesoa bu kumete kel eru la sabendu ki bo ten un muzika ki ta apela pa kila ka kontise nton talvez kila bu fadja na kel na kel parti la i bu bu xinti konprometidu na abandonaba muzika. I kel promesa ki N faze Deus foi justamenti kel Kel dia ki N tirmina kel múzika la, kuzê? Pamodi é un kuza ki ki nha familiar pasa-l, é un kuza ki dja N sisti di di frenti, kuzê? I dia ki N kel dia ki N ka skrebe kel múzika la, foi kel dia ki N faze Deus kel paktu la. Ma dia ki N bati ki N bati na un mudjer, ma kel dia é últimu dia ki N ta kanta. I mi sen múzika é un ómi mortu, kuzê? I bu volta pa múzika pamodi kuzê? Pamodi amor ki bu ten pa el é maior? Ô bu atxa ma bu promesa ka ten ka ten sentidu ô ka ten valor ô é ka tan fórti kómu bu ta kriditaba na pasadu? É ka más fórti ki kel amor ki bu ten pa múzika? U ki pô-m volta múzika é ki i meste N ka ta fla-u ma ma N ta ben kuruji tudu kuza ki N faze. Nada ki bu ta kebra un bu ta kebra un kopu di vidru, bu ta kola-l man, ma e ka ta fika sima antis, bu se? E ka ta fika sima antis, ma ideia ki bu tivi é di tenta konpo kel kopu, bu se? Abo bu pode kai na na 1001 bu pode kai 1001 bes, ma bu ta labanta 1001 bes, manu. Zé, bo ka pode kai pa bu fika na txon, manu. I bu txiga di fala ku Deus sobri isu, i dau perdon tanbe. Yeah. Olha, bu namorada dja, bu mudjer, sima bu ta txomal, dja dja perduau. I peranti Deus, sendu ku el ku ten kel promesa, mo ki nhos sta. I tudu dia, 11 ora di noti, N ta sta li na mar mi so, N ta sta li na mar, N ta faze, N ta faze miditason. Mi é un ómi ki ta midita txeu. N ta fala ku Deus i N ta xinti se prezénsa na mi. N txiga momentu di di pidi-l diskulpa, di pidi-l di pidi-l perdon, kuzê. I oji N ta xinti más renovadu, N ta xinti más trankuilu, N ta xinti ma Deus dja obi nhas apélus, ma Deus dja dja perdua-m. I a El mésmu, Deus sta ta da-m más motivason di tenta enkara nhas nhas prublémas di frenti, kuzê. Ya. Bon pesoal, la na kaza sertamenti algun di nhos pode sta ta pasa tanbe pa alguns difikuldadi di vida i alguns mumentus menus bon i nhos ta kaba pa kebra kel ki é nhos prinsipiu, nhos promesas. Má si inda ki bu ka kebra, ten li un algen ki kebra se promesa i sta xinti arrependidu. N ta kridita ma nos tudu nu debe ten sugundu xansi ô kantu xansi nu debe ten pa nu torna faze nos vida ser kel ki nos nu atxa ma é ideal. I bo komu rapper, un artista traze temátikas ki bu ta traze ki ta apela ao pas, ki ta apela a konprenson, tudu kela, N ta kridita ma sin dja bu xinti ma bu fadja i ma ten kuzas ki bu ka ta ben ripiti pamodi dja bu konxe kel sabor i N ta kridita ma kel segunda xansi ki bu ten li ma ta ben ser di grandi inportansa pa un forma di faze múzika di li pa frenti modi ki bu izénplu ki bu ta ben ser komu pesoa po antis di ser rapper bo é un algen ki ta ama ki tanbe ki ta xinti sertus sentimentus pa algen i sin nu pode senpri kai na eru di fadja nos promesa ma nu ten ki ser tanbe omi pa asumi Ya, pa bu asumi kuzê ki bu faze. Ya, pamodi ten mesmu, ten algen ki pode kai na kel mesmu sentidu li. E pode ka leba kuza pa mesmu kaminhu. Por izénplu, ten algen ki ta entra na dipreson i di dipreson el pode poi fin na se vida, bu sta ntende? Pode kontise N kuzas eradu a volta di nos ideolojia, kuzas ki nu ta kridita, ki nu ta poi sobri méza, fla, mi kel-la N ka ta faze, si N faze N ta kaba ku mi ô N ta dizisti di vida, bu ta ntende? Bo tanbe dizistiba di múzika, éra tipu ki dizistiba di bu vida. Sa persebe? Éra un fórma di faze un suisídiu ki é ka asin kel ki nu ta konxe, má pa kel bu ideal i bu fórma di faze múzika ta dexa di sérba, nton bu ka ta sérba ken bo é. Pur izénplu, Anilton oji, sen poezia ô sen tiatru ô sen nhas prugrama ki N ta faze li na li na YouTube, N ka ta ser mésmu algen. Sa ntende? Kuzas ki ta ki ta faze-m akredita, é valoris ki N ta da pa nhas prujétus, ki ta faze-m vive, ki ta faze-m suri. Mi sen nha filha oji mi é ka algen tanbê, N ka ta ser algen. Nton é kuzas ki N ta ba ta ki soma na mi. Sa ntende? N ta akredita di igual fórma tanbê bu ten kel-la i kualker un di nos nu ten. N ta akredita ma di algen pa frenti, ma bu ten spiriénsia pa bu pasa pa algen. Ten kanal li sufisienti, nha kanal sta abértu, sénpri ki bu krê dizabafa, fala ku algen, workshop a bazi di kel-li, kel-la, pô konportamentu di un umanu nu ka ta konprende i nos ason alvês é é é ta ben di nos i di un óra pode muda, bu sta ntende? Un algen pode ser asi, má di un óra pode fika tortu i muitas das vezes nu ka pode nu ka ten spiriénsia di vida. Nu ka ta dialoga ku algen, nu ka ta intende, nu ka ta konprende pa nu sabe lida ku sértus emosons, sértus konportamentu, bu sa persebe? I sima bu fla li, bu rilata, bu é un pesoa ki pa pa bu kunpanhera bu éra tipo en sima, nton bu tinha txeu siumi, sértus konportamentu di sel, nton bu bu foi sénpri, el éra un, non, N ka kre fla palavra prizionera, má bu foi posesivu, bu ta intende? Bu kria tudu kontrolu sobri el i kandu fadja bu tivi bu mumentu di spluzon i alvês diálugu ta rizolve kes kuza li, bu sta ntende? Si bu atxa ma kel tema li sta bon nu ta pasa pa prósimu tema, si pa Não, ami, ami, pa mi tema sta super interesanti pamodi i até agora ki nu sta ta fala man, ami sta ta xinti otu, pamodi ami nhas problemas, ami nta fla nhos, ka nhos Ka nhos partilha nhos prubléma ku tudu algen, pamodi alvês sta un algen la, Nilton, ki é sô pa ki é sô pa obi kuzê ki Nilton sta ta fla-l, kuzê. Uau! El ta da-u un abrasu, el ta da-u un kolu, má man, el sta la sô pa el obi kuzê ki bo bu tene di fla-u, kuzê ki bo bu tene pa fla-l. I ael, el sta ta fla-u kel ki bo bu krê obi, non kel ki bo bu ten ki faze, kuzê. El sta ta fla-u sô pa el alimenta-u bu speransa, pa el alimenta-u bu ego, kuzê. Ma e ka sa ta fla-u kel ki rialmenti i bu ten ki ta sigi pa frenti. I dipôs, N ka krê korta-u, má nu sta vive na un sosiadadi maxista. Pur izénplu, kel mésmu diálugu li bu ta ten ku un algen, pur izénplu, un ómi ki ta da pa matxu, bu ta fla-l, Iou, nha dama sta faze ku. Iou, mi mudjeris kel-la ka ta fase-m. Iou, mi. Bu sta ntende? Alvês bu ta muda bu konportamentu di kontrolu pamodi alvês sértus pesoa ku ta konvive ku el ten otu postura, ten otu atitudi. I sosiadadi maxista ta oja mudjer komu txeu Ta odja txeu mudjer komu objetu, ba ta ntende, posesiva, ta fla, yo, nha mudjer ka pode kel-li, nha mudjer ka pode kel-la. Bu ta skese kel kiston di liberdadi, bu ta skese kel kiston di armonia, bu ta skese tudu kuza. Nton, bu ta ta perde kel, kel sensibilidadi. I sô pa N korta-u, ami, di, di, di ton obisekadu ki mi éra, man, ami si nha mudjer sa ta bai algun, sa ta baba algun kau, man, ami, ami N tinha ki staba la djuntu ku el. Ma modi ki é posível, man? Abo nha suma. Abo nen tudu kau ki bu ta sai ka ta sta. Ya, si ami, prublema é ki ami N podia saiba, ami N podia saiba djuntu ku nhas amigus, djuntu ku ku un kualker pessoa, ku nhas amigas, i ael el ten ki ta fika na kaza, man. Ael el ten ki ta fika na kaza pa el kuida di nha filha, pa el kuida di kaza. Mudjeris, ka nhos dexa kel-la kontise dizumola, man. Ka nhos dexa. Ami más N ka ta faze kel-la, pamodi kuzas ki dja N odja ma es sta eradu, manu. Kuzê? Si nha mudjer, nha mudjer tudu kau ki el sta, mi N ten ki sta la. Pesoal, ami é prova vivu disu, ami dja N vive kel-la. Kuzê? Ami oji N ta faze inposível kon ki kel-la ka kontise más. Kuzê? Pamodi, adon nu ten ki ta lenbra ma sima es ta fla, ningen é ka prioridadi di ningen. Kuzê? Ael ten si momentu ki ki ael ta kre, el ta xinti más más trankuilu sta djuntu ku si amiga ta relaxa di ki djuntu ku bo. Kuzê? Pamodi nen tudu momentu abo bu ta faze-l xinti ton filis sima óras ki sta djuntu ku si amiga. Kuzê? E é nesesáriu pa nu sta na vive num mundu undi ki nu nu debe sta livri pa konvive, da kunpanheru di konfiansa, pa izisti un sena ki é konfiansa, bu ntende? Kunfia na kunpanheru, bu sta ntende? Kel-la é txeu inpurtanti i ta salva txeu relasons, bu sta ntende? Pa alvês é kuzas ki nu ta kria na nos kabésa ki ta faze-nu ten sértus konportamentu ki é ka bon. Má diálugu ta rezolve tudu i N ta kridita ma ku spiriénsia nu ta ba ta, epá, nu ta ba ta midjora nos falhu. Pamodi nu nase. O ómi nase sen. Livru di fla é tipo sen manual, bu sta ntende? Ka sima un tilivizon ki ta ben ku manual. Anos nu ben, nu ta ta prende. Ten kuzas ki é novu, ten speriénsias novu, nu ta ta sabe modi ki nu ta lida ku el. I muitas das ves nu ta lida di mau forma, má tanbê vida tanbê ta sirbi pa faze-nu prende i ki manhan nu ka ta faze mésmu éru, bu sta persebi? Nton, N ta kridita ma kes tipu di diálugu li, kes tipu di speriénsia li ta pasa ta muda-nu. Pesoal, N ta spera ma konversa sta interesanti, sima nhos odja nu sta li ku Ciza Kay, e kaba di abri si kurason pa traze un asuntu pesoal ki el ta xintiba ma el devia falaba ku públiku pamodi meses atras el faze un vídiu ta dizabafa, ta fla ma el sta larga múzika pamodi éru ki el faze. Nton, el atxa ma el devia daba kel satisfason pa públiku. Oji é dia, nu ta agradese pa bu faze-l. Si bu ta xinti midjór, talvês partilha ku mundu kel-li. Epá, bu ten sénpri spasu li pa faze-l. Nton, epá, gósi nu ben fala un otu asuntu. Nu entra na bu álbun, si ta faze-u prazer. N ka sabe si eu muda nómi, ma últimu nómi ki N sobe éra Doutrinador. Nómi ta kontinua, nómi kontinua. I purkê kel palavra, kel fra, kel, kel termu li, doutrinador? I, txa-m fla-u, doutrinador é tipu ami N ta, é, ami N ta ben prega, N ta ben prega kel ki, N ta ben prega un, un verdadi absolutu, bu-ze? N ta ben prega un, un mensaji ki talvês sa ta ser iskondidu di diversas pesoas, bu-ze? É un, é un, é, é ka álbun, éra álbun ma N prifiri tra alguns múzikas ki ki ta ben prejudika-m ami, ta ben prejudika-m ami, dja ben tra kes múzikas y é é un é un EP, aliás kel álbun ki N tinha éra un álbun txeu prigozu, dja éra un álbun txeu prigozu y nhas pais fika ta fla-m pa N pa N tra kel séna, dja pa N tra kel séna y es tinha tudu razon, mano. É ka pamodi N ata fuji di un luta, mas é un kuza ki ta poi en kauza nha família, José, i, man, ami N ka sa ta, mi gosi li N ka sa ben odja, N ka sa ben odja nha pai ta bai nen nha mai ta bai pamodi konsekuensia ki ki mi ki provoka, José, ki mi ki kauza. Nton, daí ki kel palavra doutrinador, doutrina, mi sa ben prega i i un verdadi, mandamentus, kuzê ki Deus dja inspira-m na na faze pa N prega-l agora, kuzê, pur isu ki é doutrinador i disfarsa xis algen, kuzê, non komu, pamodi rap ka pode ten xibu, manu, kuzê, óras ki N ta papia na kel linha li, ten pesoas ki ta panha klaki, kuzê, ami N ta odja rap komu komu un puder, kuzê. Komu un puder spiritual. Zé rap sima N ta fla nhos. Sta monti rapaz ki sta ta prega kuzas, ki sta ta prega kuzas ki ki ka tinha nen utilidadi, manu. Zé, N ta odja rapaz ta ataka, ta ataka mal, ta ki dja dura na prosesu, ki dja lu, ki dja dura na eleva sena, manu, ami kel kuza la N ta xinti tristi, brother. Abo si bo bu ka ta apoia-l na se trajetória, ka bu tenta afunda se sena, manu. Enbóra kada algen ten se manera di skrita, ten se manera di expresa, ma man, expresa ku di un maneras motivasional, kuzê ki tudu algen ta odja un izénplu. Pamodi sima N ta volta fla-u, rap ka pode ten xibu, manu. Rap ten un pregador, non un xibu. Kuzê? É más ô ménus isu. N ka krê más afunda na kel Na kel konversa di José Sena ku el, é pamodi sinon N ta N ta fala dimás, José, N ta fala dimás, N ka kre ben prejudika ningen, N kre foka más na nha EP ki dja tene 6 múzika prontu ku partisipason di alguns rapás, José, ki N ta ben divulga já li. Dja nu sta na prosésu, família, dja nu sta na prosésu. Ma bu faze un un referénsia ki N tevi N ten ki ta pergunta-u, pamodi li sin ta oi pa kiston di liberdadi i Pamodi óki bu ta fala di traze, bo tinha alguns temas ki bu sa ta limita di traze na na bu projetu, bu ta skese del, pamodi bus pais fala ku bo ma podia da-u alguns konsikuensia talvez negativa. Bu ta xinti algun medu ki faze-u, epá, repensa kes tipu di di múzika la? I na nha na nha múzika Noite Sombrio, mi ku un breu la, mi ku JP Pires, I N da un frazi ki N ta fla ma N ten medu xinti medu. Zé. I pur akazu kes 5 múzika ki N tra di nha álbun, i N ta ser sinseru ku bo, manu, N xinti medu mésmu di lansa-s. Zé. N ka xinti medu di faze-l. Ago kantu ki dja N odja kel múzika prontu, bro, ami N xinti medu, N xinti pezu di kel múzika, manu. Ami xinti klaru ma N sa ta entra na un, pamodi subi subi un un koku si kalhar é fásil man, ago dixi di kel koku ki é konplikadu. Zé, alvês bu ta entra na un beku, bu ta atxa kel beku perfeitu, na maré ki bu ta sai, bu ta atxa kel beku tudu stravagadu. Zé, ami xinti medu, pamodi alvês, manu, nen tudu kel ki bo bu ta pensa, nen tudu kel ki bo bu ta pensa bu ta papia, Zé. Pamodi, abo si bu ben papia tudu kel ki bu ta pensa, di kualker forma bu ta bu ta digridi bu imaji i pode ovi konsikuensias negativu pa bu ladu, kuzê. Pur isu ki txeu bes é ka bon bu bu papia kel ki bo bu ta pensa, kuzê. Mesmu ki un kuza puzitivu pa bo i pa algun algen, kuzê, bu ta alves si bu guardal pa bo talves é midjor, kuzê. I la la na kaza N ka sabe modi ki nhos ta intende es konbersu li i modi ki nhos ta odja. Nhos dexa na komentáriu si pa nhos ki dja txiga ti li. N sabe ma pesoas ta kumesa ta oi vídiu, má é poku ki ta txiga na kes ténpu li. Kasi. Má si bo ki txiga li bu atxa interesanti, dexa bu opinion, kuzê ki bu ta fala sobri liberdadi di spreson i modi ki bu ta odja rap. Si bu atxa ma rap debe ser sen filtru, debe fla kuzê ki el ta pensa, debe fla ser sen medu i toma un postura, ka simé, dexa na komentáriu pa pa nu dibati. Ka simé un abertu, un dibati abertu. Un di kes primeru tema ki bu lansa foi Karta Branka. Ka sin ka si su ta lenbra, ten uns, Ta lenbra, ta ten uns lenbra. tenpu. Ta lenbra. Karta Ai, ai. Branka. Kuandu, kuandu bu ta fazeba kel projetu ou kuandu na kel fazi ki bu staba, kal ki bu era, kal ki era bu pensamentu, kuze ki bu ta pasaba na bu kabesa pa bu faze kes tipu di I na kel intervenson la? époka, N fazeba pa Carta Branca foi nha segundu múzika ki N grava. E foi nha segundu múzika ki N grava i ami era txeu, ami era txeu i mo ki N pode fla-u, N ta atakaba gentis pulítikus txeu, kuzê, i ate oji N ta ataka-s pamodi alvês es ta meste, man, alvês es ta meste pa ataka, ate oji N ta ataka. I ma N ta ataka ku krítikas konstrutivu, kuzê. N ta kantaba más i kuzas di intervenson sosial, kuzas di di love, kuzas di romansi, N ka ta N ka ta gostaba di kantaba, kuzê. Ami ate oji i simana ki pasa li ki N kumesa skrebe nhas múzikas pa mudjer, kuzê. N gravaba un múzika pa mudjer na 2000 i 2018, N txiga di paga-l. Kuzê? Pamodi N fika N ka ta xinti ben. Kuzê? Pamodi N ta N ta kriditaba ma nha ma nha luta éra otu, ma nha luta éra ku sistéma. Kuzê? Yeah. Má tanbê múzika di amor ten ki faze párti. Yeah, Ami ta kridita yeah. ma amor é más fásil di muda un sistéma mal feitu di Yeah. kualker otu kuza ô múzikas di ódiu. N ta Enbóra kridita mi é ma. un ómi txeu romántiku. Ok. Ten Yeah. múzika ki Ki N gosta di ki di bo ke ki el ten ki mural ta poi koru Batê un sodadi Ah, forti sodadi forti. Kel múzika era di Lembra na bo Kel múzika era di mural, man. Kel múzika era di mural, nha irmon. So ki, ya, nu txiga di entra un un akordu. Yeah. N toma-l kel múzika pamodi lo nu grava kel múzika kel dia, mural disidi na lansa kel múzika kel dia, brother. Fla-l, Brother, kel dia ka ta da pa nu lansa. El fla, Yo, nton nu ta lansa-l simana ki ta ben. Ma mos, Eli, nu faze un biznis. Bu da-m kel múzika, N ta tra-l na nha séna. Kuzê? Di la nu entra un akordu. Man, ami óki N ta fala di Murel, N ten ki ta ri, man. Pamodi, bro, gaju ten un kurason, man, enormi, bro. Kuzê? Gaju é. Ami alvês N ta sta la na kaza, N ta lenbra di Murel, N ta lenbra di nha irmon Murel. Lágua ta sai-m, brother, du nada, man. Dze pamodi, man, é ka fásil sa sa lonji di un algen ki bu krê txeu, alvês ta bri ta da-u uma sodadi, man, bu ka ta pode tene-l pur pértu. I alvês ku ténpu bu ka sabe nen mo ki el sa ta fika, si el sa ta ben, el ta txeu li, i óras ki bu tenta ba faze imigrason si bu ta txeu la, é é konplikadu, man. Pur isu ki el óras ki el ben, man, N ta sta sénpri djuntu ku el, N ta sta sénpri na si pé pamodi, bro, N ta xinti N ta xinti konfortável, ka pamodi. Djuntu ku kel otu nha irmon, N ka ta xinti ben nau. Kuzê? N ta xinti exselenti. Ma mural é sta más lonji. Kuzê? Kaba mi ku el é di kel nhas é di kel nhas armun ki nos é más ligadu. Kuzê? Nos é más ligadu. Alvês kuza ki N ta partilha ku el, kel otu nha irmon ta xinti más konpleksu na partilha ku el. Kuzê? I wa love, manu. Fika na pas, nu ta odja pa la, man. É bon ten kes tipu di sentimentus li. Kes sentimentus li é bon. Ama algen, xinti falta di algen, xinti sodadi, pur isu kel múzika i mural oji ta vive fora i Kabu Verdi ten kel tipu di sena li, di relasons a distansia, imigrason, nton é un stória. ki ta liga-nu. I kel múzika tanbê, ba ten un sodadi fórti, ten un sértu tior na kel sentidu la. Bu krê da-nu un akapéla? Di kel sodadi fórti? Ya, beleza yo. Ma N ka ta faze koru pamodi vós. Koru é mural, nu ta txoma mural. Un batimentu fórti, un surizu lógu sédu, un brilhu na bu kara sen dizenhu di segredu, un múzika sen nóta pa kunpanha pasu léntu i un frazi di amor pa faze vida más konplétu. Yo, família, ka ta bai. Dja dura N ka kanta-l, sabi? Gaju sa ta skese love, sa fokadu na si novu. Ya, sa más fokadu na nha séna. Ami N ta fla-u, man, ami dja N tene más di 40 múzika, bro. Dja N tene más di 40 múzika prontu pa lansa, si ki N sta ta para di. Nha últimu múzika ki N sta ta skrebe txoma Dipreson. Txoma Dipreson é. Pessoal, é un múzika ki sta ben toka mundu interu. Pamodi é un múzika ki kuzas ki mi N vive, ma staba un. É é tipu kel nha ladu obskuru, é kel nha ladu obskuru ki tenta ki tenta sufoka-m. Ma i nha eu. Nha eu, kel otu eu más más fórti di ki kel ki ta tenta pô-m sô na na posu, e mostra-m ma e mostra-m kaminhu di liberdadi, kuzê? E mostra-m ma ma dipreson sta na menti, man. I N ka ta ben puxa sobri kel asuntu la gósi li, N ta spera nu ten marka un más enkontru, nu ta fala sobri asuntu i N ta kridita ma óki nu ta fala sobri isu ta txeu nha lansa kel múzika, man. Pamodi séna é uau! Dja N ta kredita ma e ta ben sai logu na maiu djuntu ku nhas EP, ku nhas trabadjus i N sta li merda, sta li ta luta un bes bai. Bom pessoal, si nhos oe Kay Caesar Kay teni munti kusa na gaveta, a partir di maiu nu ta kumesa ta sabi kual é. Na spera ma ka ta fika so di promesa, bo rapaz, rapaz ki ta fazi musika alves ta prometi ka ta dexa sai. I oji dja N fazi kel, dja N fazi kel kel entrevista li é ka pamodi sa ta obriga-m, dze ami dja-m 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 faze trasus, dja-m faze planus ki mi maio man, ami maio N ten ki ta lansa sena man, maio N ten ki ta lansa sena i sta txeu pesoas propi ki ki tene vontadi di di obi nha sena bu ze, sta txeu rapaz, txeu rappers ki ki mi N ta spelha nel, ki es es ta spelha na mi. ki ki sta ta pidi nhas trabadju i óras ki es ta pidi nha trabadju N ta fla, yo, séna sta pa sai, sta pa sai. Man, bu ka pode fika sô ta fla. Asuntu gósi é ason, man. Pur isu ki alvês ten monti rapás ki ta ataka-m la na net ku razon, muzé. Mora un brother, N ka skese di kaleta, ki txoma Dil. Bro, própi la nha manu. Ami N ta xinti bué filís óras ki nu ta faze kes brinkadera la, boi. Bu ta da más motivason ainda. Brother ta fla ma mi é rapper di Facebook. El ten razon, man. El ten razon, pamodi mi sa ta. Pur isu ki N dexa di fika ta faze kes kes propagandas na net, di fika ta publika kuzas. Ami ku sena pa lansa, ma ta sta ma ka sa sabi, ka sa sabi, N ta torna pega N ta paga-l, bu sê? I oji N sta li, já já N ta ba N ta ba grava nha sénas, N ten un son ki N ta N ta ba pô la na Lil Mario ki é Game of Thrones i N ta kridita ma maio dja dja sta prontu pa lansa-l, bu sê? I sta li na trajetória, mano. Bon pessoal, li ta fika promesa gravadu, rejistadu, maio, a partir di maio nu ta ba ten trabadju di Caesar Kay, nhos fika atentu, nhos pasa na si kanal na YouTube, nhos inskreve, nhos fika atentu na si trabadju ki ta ben sai. I nu ta ben ten el más ves li pa fala otus asuntus, trazenu otus temátika. I un gaju super intilijenti, sima nhos raporta li na duranti konversa. I nton si álbum, si EP, sima el ta txoma-l, ta ben ser txeu ta ben ser un promesa enormi. I mi sta kuriozu pa sabe kuzê ki sta ta ta ben, ki temátika, kuzê. Pessoal, mai dja nu tene sena na rua en grandi, nu ta sta na movimentu ta ta tenta faze mas pa Tarrafal. I bro, N ta N ta N ta ben entregau un un pendrive bu sabe, ma N ta entregau el des ki bo bu ta prometen ma bu ta lansa tudu kes senas, pamodi pesoal ami N ka sabe kuzê ki sta ben kontise, di ki forma ki N sta ta ben paga pa kuza ki N faze, so N sabe ma mi N ten ki ta paga pa isu bu sabe, pamodi N ka pode sta na sosiedadi tipu ki nada N ka faze. Ami N ten ki ta paga pa kuza ki N faze. I di kualker forma, N ta dexa, N ta dexa Nilton ku nha pendrive i N ka sabe kal ki é bu disponibilidadi, si ta konsigi, si ta konsigi faze kel-la pa mi, beleza? Kel-la é responsabilidadi, ma mi, kuza di lansamentu mi é ku mi, sa Yo! ntende? Ma Já é! N ta spera ma kuzas ta rezolve di Yeah. forma puzitivu, Yeah. sa ntende? Ma ta rezolve dretu ki ki bu ta kontinua li ku nos trankuilu. Bon pessoal, promessa é sta ma ta sai na maio. Yeah, com certeza, E com nu ta acredita ma certeza. sim. Si za kai sima nhos odja, ten txeu konbersu y ten N kistons ki N podia sa ta faze li, ma ka ta rezumi so na kel programa li. Serteza ta ben pasa más bes nes programa. Ta ben ten más tenpu di konbersa ainda. Yeah, nton dja nhos sabe kual é. Obrigadu pa nhos ki txiga te li. Key, obrigadu Oh. pa aseita konviti, manu. Yo, Sta djuntu. nu ta txiga, nu ta konbersa ainda. Oh no. Ta konbersa. Pessoal, one love. É nos.